Te hás gorí ehón añáráttu bicí ekkán mamela soledde ki hoilé online or mazé melafaindóre normal no de hoiyóre, mariyum hariyum, bout dhilla nacesta hotá ókkol loiyóre gail diyoré melafaindóre attack gorér. Ín hondilla uddú óiye hoilé group ói goríyoré ham nái de índilla. Ín ude ínore ham hísafe group ói goríyoré melafain hodúnore índilla normal no der, tará ende ónde hoiyóre attack gorí aiyédde, hotá hodún óiye. Hodún hodún hotá bicí nacesta, bicí hosára, toi bicí hodún hodún hotá óilde crime uddú ói faredde índilla bono, Obama mari felaiyum, tari felaiyum hoódde ínua. Toi ínore duniyai ega guraiye ehón dehér ba. Toi dehér hoilé añáráttu ki hoór, ki buzér hoilé, Rohingya hoóde ín índilla né, Rohingya hoóde ín melafaindóre índilla maribó, haribó hoiyóre gail dede, asúñya ókkol né, en hoi buzí aiyér. Kintu tará hoódde, ítara índilla hoódde, ín hoódde Rohingya hoódde íbattú Musolmanor dhilla táa foribó, Musolman hoóde ín yó, ítara buzédde Musolman Obama zendilla, ki hoóde, burha di, góror bútore boi táki, toi índilla ariya bout dhilla definition ókkol loiyóre. Toi Musolman mariyó ehón hoódde índilla, sóiyi rasta dahái di fare dua. Maincóre impose gorí no fare, mari felaiyum, tari felaiyum hoi no fare. Mane, toi lowa foredde ítattú lowa loile loibo, no loile no loibo, índilla. Kintu ehón Rohingya culture e Islamic teaching tará buzedde íba loiyóre mix goríyoré, índilla violence comment ókkol, hate comment ókkol tuli aidde duniyai yó corom, duniyai mariyó bicí Rohingyar koumor hísafe koumorore corom foredde índilla añára buzí dehír. Añí hás gorí saité sailé ínore añí engage goittó no sai, kiyólla hoilé añárar goal óilde añárar koum furai zargói de yían añárar furani raite dine, yíanoré añára koumoré hondilla basaiyum hoódde yían bafani uwa. Yíanolla hás gorí saidde hísafe añí edún online or mazé English hotá loi hás gorí hotá ínore discuss no gorí. Kiyólla hoilé gahair koum ókkol adó koum ókkole añáráre dehíyore añcibó. Tetalla. Faille añárar hotá loi añárar koumor bútore añára ínore buzái zaiyóre hol gorí za foribó dua. Toi ehón añárar program ibá óilde añára índilla Rohingya hotá loi hoóidde hísafe, onora politician ókkol, uncle, MP sáf, toi onora tui chong bicí yó asé, Rohingyar koumor loi ham goijjó de. Toi Rohingyar mariyó zaga be zaga agagura zai aiccó Arkanor mare. Ere Rohingyar koumor mare, Rohingyar nitim hoódde yíanoré tuáñra hondilla deikkó. Hás gorí melafaindólla, melafainde hondilla añárar Rohingyar koumor nitim hoódde yían asé. Rohingyar melafain bekkúne munumma dene. Rohingyar melafain ókkol añára, ki hoóde, Sadar mare asé, Kyaukphyu mare asé, Myauk mare asé, Sittwe mare asé, Buidongat asé, Mondogat asé, Mondut asé, hondilla añára diverse así, noóile ek bekkún ekku dilane, bekkúne normal dene. Yían añáráre kini gorí buzáiyo na. Uán óilde first, añára Rohingyar culture melafainde hondilla solto. Second, añára ehón online índilla hate ókkol melafaindóre maribum, taribum hoódde yín bicí hóraf hóraf comment ókkol, hate speech ókkol group loi gorédde yíanor consequences ore tuáñra hondilla buzór. Añárar koumottú índilla online space or mare duniyai añcé de mamala ín ói no aibólla añára hondilla ki ki gorí faijjum. Toi añárar koume Iín or mare ekka hodún hodún maincé, koum hoódde yían óiyo, hodún hodún main, hodún hodún gura fainde. Iín or mare obsess ói táikke, ar ham gorá foredde ar direction onorar koum fari zargói, báñgi zargói de yíanoré, yíanolla time, añárar ógno, añárar energy, añárar intellect, añárar ñem piñare etó umpiu no goríyore iín gorídde yíanoré añárattú hondilla báfa foribó. One politician óileyo ói uggúa politician, murubbi óileyo murubbi, kiyólla hoilé onora bicí añárattú experience asé de hísafe, onora murubbi uggúa hísafe añáráre kini gorí hoi dahón. Ar question bicí lamba ói giyói, kiyólla hoilé añárar maincé kini gorí buzíbolla kini gorí lamba gorí hoiyé de hísafe uwa. Ji. Thík asé, cúkuriya. Tuñí aziya zoruri time maze zoruri sual goijjó. Tóile añí ekkán ekkán hoi zai, ziyán niki añí dekkí lot faiyí endilla ar. Te hás gorí fusár loiyé de añárar Rohingya ókkol, Fattirkilla asé, Rohingya hono sirif añárar Mondu, Busidong, Rasidong no. Fattirkilla asé, Chokto asé, da asé, añárar da asé, Mombra, Mrebung, Pokto, in baade Chokpuru, Sada, ere dua asé. Tar baade ehón Renguno asé. Tóile hás gorí añár ma óiye de, añár ma óiye de Fattirkillar maze óiye, 42 maze zettó niki ere mamela óiye, tará Aikkafor maze hár ói aiccé. Tar baf tará dada, dadi, añár dada da asé, da asé ibare giya buli hoó, da Zombuluk Soduri. To ibare da asé, da asé itarar mane ar iyat giya ókkole, Mog ókkole mari félaiye. To iyar age, 42-r age. Ibar maze yó tará yó uwa bout lulanot óiye, e yiántu mane da asé añárar dadi tará beggín da asé, iba uggwá refugee area, da asé Fattirkillattú Murafara ere, da asé, giya Halfara Chokto, Choktottú Halfara giya Murafara Busidong, tar baade inti, iba rasta asé inti uwa. Mondu, ei hísabe da asé añár baf da asé Mondu Boli Bazar óiye, gura hale, 7 bosór za abbar, añár dadi, dadare to mari félaiye, dadiye, abbar da asé, Fattirkilla giyé goi tará. Tóile óile yó añár baf ó ma ó, duní zon, itara Fattirkillar maze dhoóñri, fore Aikkafor maze aiccé. Ji. Tóile añáttu asól hotá mone hoó de tuáñr sualor maze, añí yó gura hale de añár bafor fúañti, añár baf darga hísabe uwa, da asé, Fulesor maze añí ói baade Busidong accíl, yiántu Chokto bodol óiye. To Chokto hoó de yián ekkán añárar Rohingyar, añárar Ruang cóoror santa huli mamau, yián Chokto. Yiántu Kala Dam Rais ibá asé uwa, yiánottú, Fummi